So se vi ricordate con i suoi successi. Signori, accogliamolo con un bel applauso e con noi Sasà Di Mauro. Eccolo qua Sasà, arriva? Eccolo qua, facciamo un bel applauso per Sasà Di Mauro. Sì. Applausi! Buonasera, buonasera, bentrovati tutti quanti, come state? Tutto a posto? Ci siamo ritrovati per un altro anno e la cosa più bella, più fantastica è quella di ringraziare una bella persona che ce l'abbiamo qui davanti, il nostro Don Vincenzo, con un forte applauso. In memoria di una grande signora, la signora Vincenza, con un forte applauso. E che questi applausi arrivano fin lassù. Facciamoli sentire tutti quanti. Grazie. Grazie maestri. L'amore della mia innamorata, se per non ti fidi ci aspettare. Io sono marinaro pure, ma tengo tutto pronto per sposare. Ah, è pronta a casa, da qualche marinaro, una lampara blu. Povere spose, marezze pescatori, lassù le stelle mare. O scusa dice abbascia marogna, sotto la manessa c'è una bella amore, con confiente delle pongono così, per essere tra tu E poi champagne ci sta l'acqua e mare, e poi champagne ci sta l'acqua e mare. Per lui, grande, grande Vincenzo. L'amore della mia innamorata, che sia stata da te ci sposare, a ci vita di centenare stelle, ma un'attenzione ce ne fa. Ah, è pronta a casa, la barca marrà, una lampara blu. Ma per le spose, una rezza di spadone, ma sulle stelle mare. O scusa di ciabasse marogna, sotto la finestra c'è una bella amore, ma confiente delle donne le così, per essere tu, cara tu E poi champagne ci sta l'acqua e mare, e poi champagne ci sta l'acqua e mare. La grande orchestra storica, l'orchestra fiscale, un forte applauso, capitanata dal maestro Nunzio Ricci. O scusa di ciabasse marchiare, sotto la finestra c'è una bella amore, ma confiente delle bande così, per deserto della tua E poi champagne ci sta l'acqua e mare, e poi champagne ci sta l'acqua e mare.